Semper mi tabata tin un, como ta bisa, un interes pa identidad y ya di chikito nos ta cu verkennerij cu ta un idea atrobe pa cuida naturalesa, e e swak ta yuda e e debil den e saludo, cu deporte, ya tabata cu militar asina hasta nos a hisa bandera ora cu ta mester y Henter e lugar akinan basicamente ora cu mi a cambia pasobra cu basicamente mi ta busca un tereno. Henter e cas aki mi a diseñe y mi ta kere cu e ta por lo menos un 80% di material recycle. Ora cu nos a drenta na porta di Anthony su hogar, nos ta para pafó den pleno claridad di solo y bo ta sinti un cierto grado di temperatura cu nos tur ta conoci cune. I ora nos kana den e hardin aki, e hòfi aki di Anthony, bo ta sinti manera ku e temperatura a baha ku dos òf tres grado, Anthony. Sin duda. E ta mustra kiko e efekto por ta tambe di un reforestashon di Aruba, kiko e por nifiká pa e temperatura general di Aruba, pa gordura, por ta Anthony por kombiná e pensamentunan ei pa lokual ta trata E trese naturalesa bek, pero tambe kiko e por nifiká pa e kalidat di bida di nos hendenan. Wak, manera ku a splika bo awor, tin intenshon di planta 100.000 mata. Pero matanan ku awor plantá na Aruba, ku no ta di Aruba, hopi di nan a hasi mas daño ku hasi bon. Masiduri. A wordo dañá completamente dor di planta eucalyptus. Y mi no ta kere el a wordo plantá cu mal intencion, pero educacion ta un cos hopi importante pa bo evita Ke menos bo fayonan busca e martanan nativo pa Wak, pa. e eucalyptus ta chupa awa. Eucalyptus ta wordo plantá den pantano pa traha casnan despues ariba e lugar einan y usa e palo como celulosa pa papel. Ke men dilanti el mar tin eucalyptus plantá. I na Masiduri tin eukaliptus ku a daña e lugá. Ke men, bo mester sa kiko mata bo ta planta, unda bo ta plant'é i kiko ta e rason pasobra ku e no a nase natural. Korekto.